Makasin täällä väga pikalti, mä ei ole siellä louhkaa. Mä ei ole mitään mitäkin vielä teinut täällä monta elimisää. Ja nyt on aika minä hampaita pääsemään syömään. Mä vaattamme, missä mä syömään. Okei, miksi mä arvan, että mä annan kurjaa sit mietille, mitä mä syön, kun ihmiseltä, että mä syön aina tämän banaanipäkli vai saija. Mun pankakartti uutis kohdalle. Ja vaatakka kun lähe pankakartti, mulla on... Mä katsoin numpria erä. Se on Amerikan lipuka. Mä mietin, että kun mun jopa niinku eräältä Amerikka-kartti, niin siis mikä voittaa sen kohdalla Amerikan lipuka. Että se on joku niinku flex, USA-kart, USA-lipuka. I think yes. Kun te vaatatte minne, siis te mietitte kiinnosti, että ah, se on jälleen minkin saamattu tiinäkkäs. Aga teatte missä? Minä joon oma vetsit. Kylmkapista. Se on joku venup, millä päällä sä vajutat ja siis sit tulee vettä, eks ole. Eilä mä ei saanut sitä töölle. Kaikki siinä majassa põhimõtteliselt proovisit sitä töölle saada. Me ei saanut. Ja tänä hommikun mä otsustasin, että mä tulen ja mä tekelen sillä ka veel. Ja mä sain tää töölle. Sipping my ice cold filtered water. Okei, ja näin kun mä pitin googeltaa, mutta kuten sitä töillä saat, aga mä sain sille ikkagi isä töillä. Sä suhtes, että minä tekin sitä, mitä tehdä vaja oli. Hetkellä me siis breakfastittamme jälleen sitä sama breakfasti, mitä mä jopa iga päivä syönyt olen. Se on toasteroven. Ja siis mä panen neille backlivit ja banaani päällä. Millinen yllätys. Okei, te olette näin väga mittu korta, kuidas mä saan syyä teen sekä, mä lihtsalt panen kamera pausille, ettei rahulikusta syyä. Tead, kun se on bildit sulla arvoittise? Minä siinä Windows-nupu päällä. Mistä joo? Iina ku intellek, enna ku... Iina ku intellek. Enna ku plastik, tõh nagu tõbras. Kirjutasid folderitesse selle vä? Vana see enna oli mingi 80-ne vä? See ei lähe, see on õige koht kindlasti. See riba, valge riba, kuhu saab kirjutada, ainuke koht, kuhu sa kirjutada saad. Siia programmis vaetad või siin on vasakpeavad nurgas, on paste. Ei ole pastet. On küll, ära aja siin, on küll. Mis asi sul praegu lahti on? Ei, vaid. Sul, ma vajutan vinteri. Oh, neid boomereid. A few minutes later. Nii, kuna mul on täna sünnipäeva party, siis mina hakkan siin tükeldama kartult ja kanamuna. Jah, mulle anti see mitte vegan töö. Samal ajal, kui ma siin seda tükeldan, siis ma vaatan striimisid, ehk siis YouTube oma auhinna kalat. Ma ei tea, ega ma seda vist ei näita, siin ei ole midagi näidata. Taivi helistas mulle. Taivi just helistas mulle ja ütles, et ta kirjutas eile laulu. Seega nüüd ma palusin, et ta seda laulu esitaks. Taivi, kas sa oled valmis? Ma tulen südamest välja. Ja näen siin, siis ma hakkan tantsima, kui ma siin näen, siis ma tulen su juurde. Ja lähme koju, siis ma teen minuga igasuguseid asju, nagu lähen näiteks poodin. Väga ilus laul oli. Ma ei saanud sellest videost kokku täieliku vlogi, sellepärast, et ma sain endale sõbra ja ma hängisin temaga. Ja ma ei tahtnud seda aega raisata selle peale, et ma filmin mingit vlogi. Vaatsime telekat, vaatsime meeme, vaatsime videoid, lihtsalt nagu bondisime. Seega ma otsustasin teha siukse kiire Q&A siia lõppu. Ma lasin teil instas küsida endalt Ameerika kohta küsimusi, sest mul tuleb iga video alla mingeid küsimusi. Ja hästi paljudel on ikka veel väga ebaselgeks jäänud, et mida ma siin teen, miks ma siin olen, miks ma vahepeal kuskil Walmarti parklas magan ja mitte kodus. Seega mõtlesin, et ma võtan selle hetke ja ma vastan kõigile küsimustele ja siis võib-olla need asjad saavad teile natukene selgemaks. Ma loodan, et see valgus teid ei häiri. Õues on suht imelik valgus, kell on praegu 2:30. Ma ei ole neid küsimusi kuidagi eraldi screenshotinud, seega ma lihtsalt võtan siit suvaliselt neid ja vaatan, millele ma vastan. Ah, kurat see valgus. Okei, nii pidid anna, et see parem. Kui te parklas ööbite, kas te ei karda, et keegi võib kallale tulla või üritada röövida? Ei karda. Selles suhtes, et Walmarti parklad on üldiselt kõige turvalisemad kohad, kus me oleme olnud. Me oleme alati 24 tundi lahti olevates Walmartides. Ehk siis seal liigub kogu aeg nii kui nii autosid, aga need inimesed käivad pood ja siis tagasi. Ja nendes parklates on tavaliselt valve ka. Mitu kraadi on USAs? 24 kraadi. Kas sa praegusel juhul tead, kas tahaksid reaalselt kolida USAsse või mõtled ikka Eesti peale ka? Mõlemad. On põhjuseid, miks ma ei tahaks USAsse kolida. Esiteks ma sain teada, et USA ühe päeva haiglaarve on $900. Eestis haiglaarve on 250. Kui sa oled ühe päeva haiglas, siis sa pead selle ühe päeva eest välja käima $900. Sa reaalselt mitte kunagi ei tea, mis juba juhtub. Ja kui sa reaalselt jäädki koomasse ja sa oled mitu kuud haiglas, kujuta ette, milline haiglaarve sellest tuleb. Ja nagu see on üks nendest põhjustest, miks ma ei taha siia enam kolida. Samas, mulle räigelt meeldib see ilm, mulle meeldib see soojus, mulle meeldivad need inimesed. Aga samas ma nagu natsi igatsen Eestit küll, et mulle meeldib Eesti vibe ka. Kui kaua kestis lend ja palju läks lennupilet maksma? Minu siia tulek kestis kokku äkki mingi 18 tundi, koos vahelaskumisega muidugi. Ja edasi tagasi mu piletid maksid minu arust, kui ma õigesti mäletan, 400 mingi 80, kuskile sinna kanti. Siia tulek mul oli 200 millegagi, kellega koos läksid sinna. See küsimus on väga-väga tihe. Ma olen sellele küsimusele
juba ühes vlogmasis vastanud, aga ma vastan siin veel eraldi. Ma roadtripina käin enamasti hetkel ringi minu emme ja onu kunagise õpetajaga. Mu onu kutsus selle õpetaja endale külla ja kuna mina nii kui nii juba tulin, siis me tulime mõlemad samal ajal ja nüüd me käime enamasti koos ringi. Tema läheb jaanuaris ära, mina jään märtsini veel siia. Kuidas su selg on? Väga-väga armas, et te küsite. Kui te ei näinud eilset videot, Laine tõmbas mind kaasa, ta tõmbas mu selja nii-öelda tagurpidi, ma ei saanud hingata, mul oli väga-väga valus. Nüüd sellest on vist mingi 3-4 päeva möödas ja mu selg on ikka valus. Aga ta kindlasti ei ole nii hull, aga väga tore, et te küsite ja hoolite. Kas Ameerikas inimesed on rõõmsamad? Ma ei tea, kas just rõõmsamad, aga kindlasti toredamad. Nad võivad sulle täiesti lambist komplimente teha. Sa kõnnid kuskil tänava peale täiesti võõras inimene tuleb ütleb, et mulle meeldivad su jalanud või mulle meeldib su bluus. Eestis ma tunnen, et siukest asja mitte kunagi ei juhtu. Samuti nagu igast müüjatega sa võid reaalselt kohe jutustama hakata. Ma käisin pangas ja see pangatäti reaalselt huvitus mu elust. Ta tahtis teada mu YouTube, ta tahtis teada minust hästi palju, et nagu inimesed on väga sõbralikud. Kas kliima on su tervist mõjutanud? Ma toitun värskemalt. Selles suhtes, et õues on nii kuum, et ma lihtsalt ei taha väga mingit läga süüa. Other than that, kindlasti mitte. Kui tihti käid sa USA ujumas? Meil on bassein, aga ma olen seal basseinis ainult ühe korra käinud. See bassein on suht külm, vajab harjumist nii-öelda, et ma võiksin seal tegelikult rohkem käia. Aga ma olen jaa enamasti käinud ainult ookeanis rannas ujumas. Kui palju pappi oled juba kulutanud? Ma tahan teha sellest suht nagu real Q&A, et ma ei taha mingeid küsimusi nii-öelda vältida. Ma just üks päev tegin arvutuse, ma olen olnud USA-s nüüd natuke üle nädala ja mul on juba läinud üle $400. Ja ma tean, see on halb, see on nii halb. Nüüd kui ma selle välja ütlesin, mul on endal nii vastik olla. Nagu nädalaga. Okei, ma olen oma esimesed nagu vajalikud asjad ära ostnud, kõik riided ja siuksed, et mul neid ei ole nii väga vaja enam osta. Kas sa lund igatsed? Ei. Üks põhjus, miks ma ära tulin, oli see, et ma vihkan lund, ma vihkan talve. Kas su onu ja ta naine, kelle juures elad, on eestlased? Seda küsitakse ka hästi palju taalt, kas mu onu siis oskab eesti keelt? Jaa, mu onu on eestlane, mu onu on täiesti 100% eestlane, ta lihtsalt elab Ameerikas. Mu onu naine aga on venelane. Ehk siis põhimõtteliselt kodukeel tegelikult neil on vene keel. Asi, mida ei oodanud, et ette tuleb, aga tuli. Ma teadsin, et nad kasutavad väga palju kilekotte, aga ma ikkagi ei oodanud, et neid nii palju kasutatakse. Nad võtavad reaalselt põhimõtteliselt iga asja panevad täiesti erinevasse kilekotti. Sa ostad endale deodorandi, see läheb ühte kilekotti. Sa ostad endale pakki küpsiseid, see läheb teise kilekotti. Sa ostad endale joogipudeli, see läheb kolmandasse kilekotti. Nad ei pane neid asju sinna samasse kotti, vaid nad panevad igal asjal erineva kotti. Ja ma iga kord, kui poes käin, kohe kui ma näen, et nad hakkavad mul seda kuradi kilekotti toppima seda asja, ma ütlen neile alati, et oh no, thank you, I don't want the bag, I'll just grab it. Ja enamasti nad on üllatunud. Nad vaatavad mul otsa mingi, aah, oled sa kindel, et sa ei taha seda kilekotti? Miks sa üldse USA-sse läksid? Seda ma rääkisin oma esimeses videos ka. Ma tulin USA-sse sellepärast, et mul on see võimalus. Mul on kool lõpetatud, mul on töö läbi, mul on täiesti vaba aeg praegu, mu onu elab siin, mul on alati võimalus talle külla tulla. Ma olin raha kogunud piisavalt, seega ma sain seda endale ka lubada ja siis ma lihtsalt tulin. Ja siis ma tahtsin ilmselgelt siin videoid teha, sest see on nii teistsugune maailm ja samuti siis nii-öelda seda elamist katsetada, et siis näha, kas ma kunagi tahan siia päriseks kolida. Kas sa oled millestki puudust tundnud? Jaa, vegan toidud. Ma arvasin, et Ameerikas on haige vegan valik. Ma arvasin, et ma tulen siia ja ma lähen poodi ja mul on neid vegan võimalusi nii palju, aga ei ole. Ma julgen käsi südamel öelda, et Soomes on nii palju parem vegan valik kui siin. Soomes on kiirtoidu restoranides vegan valikuid. Siin sa saad kiirtoidu restoranidest ainult mingi friikaid. Poes sa lähed poodi, need vegan asjad on nii kallid. Nagu tofu ise juba maksab mingi $4. Soomes ma saan tofu alla $2 eest. See on haige. Siin ei ole üldse nii palju valikuid, kui ma ootasin. Ma saan söödud küll, et nagu sellega ei ole probleemi, aga ma lihtsalt ootasin nii palju enamat. Kaua sa selle tripi jaoks raha oled kogunud? Mina kogusin raha 2-3 kuud. Ma tegelikult otseselt ei kogunud, vaid ma tegin siukseid suuremaid koostöid, kus mul tuli raha. Et kõik suuremad koostöörahad ma panin kohe säästudesse Ameerika jaoks. Et ma nagu otseselt niimoodi kogu aeg kõrvale ei pannud, vaid ma panin need suuremad summad otse kõrvale. Kui paljud sealsed inimesed Eestit teavad? Mitte keegi ei tea. Nad on kuulnud sellest kohast, aga nad ei tea, kus see asub. Ma käisin pangas ja siis üks onu vaatas mu passi ja küsis, kas ma olen Venemalt. Aga enamasti, kui ma ütlen neile, et nagu Soome juures, siis nad on nagu, aa, jah, Soome, Soome, Soome. Kas sa oled tundnud, et sa naita üksi, kuna pole seal sõpru? Kusjuures, ma ei tundnud üksikust kuni praeguse hetkeni. Enne kui ma käisin läbi ju inimesega, kes on minu vanusele lähemal kui keegi teine siit majast, mul oli täiesti ükskõik. Oleks see küsimus eile tulnud, ma oleks vastanud, et ei, et ma ei tunne üksindust, mul on väga okei. Nüüd, kui ma sain reaalselt ühe õhtu veeta koos inimesega, kes on mu vanusele lähemal, siis praegu mingi pool tundi tagasi ma mõtlesin, et mul on nii tohutult igav ja ma tahan oma vanustega hängida. Ma olen alati arvanud, et ma olen siuke nagu lone wolf ja ma saan üksi väga hästi hakkama ja ma saangi. Aga ma lihtsalt sain enne aru, et ma ikkagi väga tahaksin oma vanustega ka ringi käia. Seega nüüd mul on jälle see kriis, et ma tahaks sõpru saada. Kas sa plaanid USA-s kooliga minna? Ma tegelikult tahtsin siia kooli tulla peale gümnaasiumi, aga see college maks oli $80,000 kahe aasta peale. Seega see plaan jäi ära, sest mul ei ole võtta kuskilt $80,000. Ma ei teeni YouTube'iga nii palju, te ei vaata piisavalt mu reklaame. Okei, võtame siia lõppu veel siukse kerge küsimuse. Keegi küsib, et kui suur ajavahe meil on. Minul siin Floridas on teist 7 tundi taga.
minun aikana alati 7 tuntia teidän omasta takaa. Okei, siinä kohdalla mä sen nyt siinä lopetan. Mä luotan, että teille se video meiltis. Vaan toki kiinnosti eilset vlogmassia. Tulkaa homma takaisin. Mulla on vlogmassi ainut minkä 9-8 päivän järjellä, missä on niin tore. Nämme teikä homma. Tsau pakkaa.